Tori wey I see for where I dey waka for Google dey read Nigerian news, na there I for meet this one. So I say make I come share am with you people. Make una see wetin dey happen, wetin dey shele for this our Naija wey una dey so. Because me, I no dey for that Naija, and I no sure say I go come dey that Naija again, because I don see say Naija no be where person go fit just dey. Things dey happen, the horrible things dey happen for Nigeria. You understand? Nigeria no just good to stay. On the internet about an Igbo woman, a widow with five children. This woman is 55 years old. So na this woman, as her husband don die, she come dey waka dey find man. Maybe she need another man. But I would have preferred this woman to look for a husband for herself. Tell her people or her church people, church members that she need a man, another man for her life. Other than this woman to go for Facebook, go dey find boyfriend. Na so this woman take see one lover for Facebook, one small boy wey still dey 30 something years old. You understand? Na this woman and this boy come dey do things together, dey run things together. So before you know it, the boy come, na for Abuja this thing dey happen o, Abuja, Nigeria. Na this boy come invite this woman come im house. This woman come carry im husband motor wey im husband leave for am. The woman come carry im car, Highlander, carry am go visit this boy, this Facebook lover boy wey e catch for Facebook. So as the woman reach there, the boy come see say the woman get, say the woman get cash, say the woman carry better motor come, you know, Highlander na the woman take come. Na this boy just kpaka, he just signal all him brothers, him two other brothers. Na they just come, they come carry concoction, they mix concoction, put for milk, give this woman. They give this woman milk wey dey poison. Na so the woman drink the milk finish, the woman just die there. As the woman don die, they see say don die, they carry this woman go bury this woman inside soakaway. You know soakaway? Septic tank. Septic tank, abi na wetin before ntabi ile. Na so, as the woman just dey for septic tank there, this boy just cement the septic tank, dey level everything, dey bury the woman like that. Nobody know about this woman. Na this woman family, the woman family and the children, they come dey find this woman everywhere. They dey find, they no see. They no know say the woman lover boy don turn to kidnapper. He don turn to assassinator. Kidnap this woman, he supposed to be girlfriend or woman friend. He don kidnap am with the help of him two brothers. So as they kidnap this woman so, they carry this woman motor, they go repaint am. That Highlander, they go repaint am. As they repaint am, they come pack, they come quick pack comot for where they dey live for Abuja. They rent out abi they sell the house. I don't know as they take do am. They run comot, come go back for east where their papa house dey, go stay there. They come dey call for 5 million naira ransom to the family of the woman. They still use the woman phone. This thing wey I tell una so, make una see, get as e take be, eh? I just go na for Google, na I dey waka for Google, dey read Nigerian news, na there I for meet this thing wey I dey talk so. So they carry the woman phone, take call the family. Say they be kidnappers, they kidnap the woman. Whereas they don already kill the woman, they don already kpai the woman since, bury her for septic tank for Abuja there. So they come call say they want 5 million ransom, 5 million naira before they go release the woman. Come sef, stupid boy sef. Which woman I wan release for 5 million naira? Woman wey don first kill, wey don die since. God go punish all of una. I dey vex, eh? I dey vex seriously. Look at this poor woman, eh? A widow for that matter. Una no even have any, that's it. I don't know the kind heart wey this kind people get. No woman sympathy at all. Una kill the woman. Una no think of this woman say na widow she be. Say she get five children wey she dey take care of. Na just waste this woman life for nothing sake, because she dey find lover, because she dey find man. She was so unlucky to enter the hand of evil men, abi family, I don't know what, because these boys na three boys, the same papa, the same mama. They just kill this woman like this because of money, because of wealth, because of it. On top of that, na still your Igbo sister, Igbo family. Even if no be Igbo, na human being. Any other tribe, na human being, na soul una damage like that. Na blood una kill like that. I'm not emphasizing on Igbo or no Igbo. Abomination is abomination, no matter the tribe, no matter the race. So guys, why I dey do this video na say I still wan use this opportunity to tell you girls, all these our girls, you know say these days now, Instagram full everywhere, Facebook, all these things now, people dey hustle there, you know. If you no wan kill yourself, stop to dey go for man wey you no know. You go just inbox, you go carry address, find address, enter keke, enter taxi, begin dey find dem dey go because of all those small small money wey dem dey give una. You know, these days no be like those days o, our own time. Things don change, you understand? Make una take am easy o. Eh? So my dear young ladies out there, please don't answer or don't visit any man that you don't know very well. Don't visit any man. Even if you have to visit, please don't go to his house. Don't go to any secret place. Make your dating to be public. Go to restaurants, go to fast food joints, go to parks, go to even on the street, hook up with him or her on the street. Talk with the person, chat, do whatever you want to do. Don't go to the house yet unless you know him very well. Unless you know him very well, you are sure of who you are going out with. I beg of you people, please. See this kind thing now, you no get as this matter be. E get as e be now. Okay, now tell me, this woman, your husband left you with his kids. Now you no even let your man wey die rest small. You begin dey find man dey go. If you know you cannot be, why not tell your people that you want to get married again? You want to remarry? Go to your church members, tell them you want a gentleman, you want a, I don't know how to say it again, because I'm tired of this rubbish I'm seeing on the net. So my people o, that is what I'm, please let us all be at alert. Let us be very careful in the type of relationship we are going into, especially this social media relationship, okay? Facebook, internet relationship. Let us be mindful of what we are doing. Our security consciousness should be at alert at every moment. So guys, thank you very much. Thank you for subscribing. Those of you that are subscribing, thank you. Those of you that are liking my video, thank you. My newcomers, thank you in the mighty name of Jesus. Amen. Please keep sharing this video. Like it, like it, subscribe, subscribe. Thank you. Bye, guys. I love you all.